kardom. Adap abirta along pen neli Sarim Tisso, non birta angton pen arju-ik tha. Nagaland adui ahoi along kapangthek-i apillar hini, Nagaland asor phurjoksi langroi so mate dong an longle nangcheraisi JCB pen sai keklem abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Karbi Anglong Nagaland adui ahoi alongle along Nagaland asor hem rit nangchekim asai keklembom ajok ingnam raikom lapen police atum pen khangdunlo. Bonta Dimapur Deputy Commissioner pen forest arlo along Nagaland alongle patta kepidet ajok Assam Forest atum pen Karbi Anglong alongle adui ahoi kapangthek-i apillar hini phurjok. Laso ajok Phaikuni niphai 11 arni Bokajan SDPO John Das, ACF Palat Kro lapen Nagaland Administrative atum angbong chingvaisi kiphurjok apillar adim along lapen longle kacherai adim aklong an paledam pen langcharidam. আপোনালোকে যিটো এনক্ৰ'চমেণ্ট বুলি অলপ দেখিলে, সেইটো একচুৱেলি এনেকুৱা চিটুৱেশ্যন, তাতে যোনখিনি এৰিয়াত বনাই আছিলে, সেইটো অলৰেডি নাগালেণ্ড গভমেণ্টে পাট্টা এটা দি দিলে, লেণ্ড পাট্টা। তো সেই লেণ্ড পাট্টাটো গভমেণ্টে কেনেকৈ দিলে, সেইটো এটা ডাঙৰ কুৱেশ্যন। তো সেই ক্ষেত্ৰত আমাৰ হায়াৰ অথৰিটিক জনোৱা হৈছে, আমাৰ ACF ছাৰো আছে, তেওঁ জনাইছে। তো যিহেতু এইটো এটা মানে অলপ কণ্ট্ৰভাৰ্চিয়েল ইছ্যু হয়, তো সিহঁতৰ লগত আমি ডিছকাছ কৰি পিনে, সিহঁতৰ ACP আহিছিলে, পুলিচ আহিছিলে, তো সিহঁতৰ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনৰ লগত মানে ডিছকাছ কৰি পিনে সাধ্যতে কামটো আমি বন্ধ কৰাই ৰাখিম। ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ সিহঁতক, এতিয়া কামটো বন্ধ হৈ আছে। ছাৰ, বিগত সময়বিলাকতো তেনেকে অসম প্ৰশাসনৰ লগত তেওঁলোকে তেনেকে বৈঠকত বহিছিলে, কিন্তু তেওঁলোকে নিজে বৈঠকৰ সিদ্ধান্তবিলাক মানি লোৱা নাছিলে, ছাৰ। বহুত ক্ষেত্ৰত এনেকুৱা হয়, মানে কি, যেতিয়া পাব্লিকে এনক্ৰ'চ কৰে, তেতিয়া মানে কি, আমি পুলিচে বহিব লগা হয়। আৰু আমাৰ এই বৰ্তমান যিমানটো দেখিছে আপোনালোকে, আমি পিচফুলি বস্তুবিলাক কৰিব ট্ৰাই কৰি আছোঁ। কোনো ফালৰ পৰা এগ্ৰেছিভ আমি দেখুৱাব চেষ্টা কৰা নাই। এতিয়া আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো অসম কাৰ্বি আংলঙৰ বন বিভাগৰ বিষয়ে ক'লে কি বুলি কৈছে, কি বুলি জনাইছে আপোনালোকক? আপোনালোকে ACFক সুধি লওক, তেখেতে গোটেইখিনি বস্তু ডিটেইলছত জানিব। হয়, আজি আপুনি তাত মানে ঠাইলৈ গৈ কি দেখা পালে? সেইটোতো আমি দেখিলোঁ, সিহঁতৰ অলৰেডি পাট্টা আছে, আমাৰ ACF ছাৰো গৈছিলে। তো পাট্টাৰ কথাটো ডিছকাশ্যন হ'ব এইটো। কিন্তু বৰ্তমান সাধ্যতে কামটো বন্ধ হৈ আছে। মানে আমাৰ অসমৰ মাটিত নাগালেণ্ডৰ পট্টা। এতিয়া এখেতে আপোনাক কৰিব কোনটো border line, exactly border line কোনটো হয়, তেখেতেহে জানিব, কাৰণ এইটো একচুৱেলি ৰিজাৰ্ভ ফৰেষ্টৰ বস্তু হয়, আমি অন ৰিকুৱেশ্যন তাত যাওঁ। Bokajan SDPO John Das pen pherangke atum aphan kapachini ateng ke Daldali Reserve Forest arlo alongsi Nagaland alongle patta dokok. Laso aputhak angsong an lam pale dampo pusi pachini. Lapen ACF Palat Kro aphan karju ahut alangli pen kapachini ateng ke forest arlo along nanglut choksi adui ahoi kebi apillar ta phurjoklo. Nelitum sai kapaklem longledetji aphan khangdun-olo. Bonta arjuje lapen latum along longle apatta ta do pusi pu. Sitame lake Nagaland alongle kali, Assam Reserve Forest alongle puta pherangke atum athengno pachinidun. Huma মিনছ আমাৰ reserve, Daldali reserve forest হয়। ইয়াত আপোনালোকে নিজে আহিছে, নাগা ভাইয়ে নাগালেণ্ডৰ পৰা ইয়াত এনক্ৰ'চ হিচাপত ইহঁতে কৰিলে। আমি সেই দিশত আমি ইহঁতক বাধাও কৰি আছোঁ। আৰু আজিও আমি আহিছোঁ আমাৰ SDPO চাব বোকাজানৰ পৰা। আৰু আজি এই ভিজিট কৰা মই এটা ক্লিয়াৰ মেছেজ দি দিছোঁ। আমি নাগালেণ্ড যোনটো ভাবে বাউণ্ডেৰী, সেইটো নহয়, আমি ক্লেইম কৰা নাই। মই যি ক'বলৈ খুজিছোঁ, আমাৰ forest reserve, Daldali reserve boundary, সেইমতে মই দেখাই দিছোঁ। সেইটোৱে আমি Convening Committee for Unification atum pen District Press Club of Karbi Anglong asai hem along Phaikuni niphai 11 arni pherangke amei kapadopon. Kedamtang Chiti niphai 22 arni Diphu arongsopi along Karbi akhei longri longpat along kesung apor nanglerok apotsi Karbi akhei do-an lo charli asong pen chenglok hamphang asong, rat chari asong lapen risim kangtang pen kache-otang asong atum chingrumsi CCU amahang patheklo. CCU ahin pen Assam Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Sixth Schedule arlo along inglong aso kalidet atum ta longle phelang kacherai kenam lapen kachojor ajakong dopo pu mei along lamthe kejai ke mantune ta chedondun thekthe lapen sodak pen pinremlo pusi pherangke amei along ningje. Kedamtang Phaikuni niphai 6 arni Dongmukak Karlitang Longkam Teron Auditorium Hall CCU atum pen mei kepadopon chenglo. Lapen kevangji Phaikuni niphai 15 arni Hamren along lapen Phaikuni niphai 25 arni Hanjanglangso along anparta prapjin pen Diphu rongsopi along Karbi National Convention kapangniponji aphan chesik dangbomlo puta alanglitum pen pachini. Pangrum amaro. Laso amaro pensi political party do-an, student organization do-an, social organization do-an, women organization do-an, pangrumsi isi Karbi akhei aphan tangrak, Hemprek punon ba Karbi akhei akesung an kachesong lapen karjap ponji aphansi kepangrum isi along bang katia. Isi alam klang lang mati. Hala Tiwa Satro Hontha atum lake kipu he. Je tribal belt block ke lake non-tribal atum along nang mane. Sitame hala pu abangke dak ta nang un. Lapen non jitu tribal belt and block, mane Sonapur area, starting from Nagaon, Guwahati to dak Jagiroad, Jagiroad Morigaon, lake city expansion, city expansion ba la tribal atum along le abangke non ke bang kadokave de-reserve kori-etpo, land acquisition kori-etpo, ladak abangke tribal atum along le abangke lake government pinchong-et. Lasi lake tribal belt and block along le abangke tame lake isi ain, so, jitu tribal belt and block, so ain abangke lake, latum ulonghai kori. Adap birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.